ครับสวัสดีสำหรับ Cooks Radio วันพุธที่17พฤษภาคมครับตอนนี้ฝนตกในเทคโนพอดีเอารถมาทำจริงๆน่าจะทำด้วยตัวเองครับน้องเขาก็ทำรถนั่นแหละเบนซ์คิดว่าตกไม่นานฟ้าเมฆดำแล้วยังไงมันก็ต้องสว่างเหมือนเดิมส่วนน้องๆตึก12ชั้นก็คงขมักเขม้นกับการทำข้อสอบปลายภาคเห็นมีจดนะครับบางทีก็ Open Book บางทีก็ Close Book ก็ธรรมชาติอากาศดีครับตอนเย็นใครเดินทางก็รถติดเหมือนเดิมก็เห็นข่าวพวกต้นไม้ล้มทับคนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือเรื่องของ safety ครับผมไม่ได้ลง Cooks Radio นานแล้วครับคิดว่าก็คงจะลงเพราะว่ามีภาระเรื่องของการคุมสอบกลับไปเยี่ยมคุณพ่อคุณแม่ที่ขอนแก่นแล้วก็คงจะได้ลงเรื่องของวิชาการกลับคืนมาเหมือนเดิม Today is very cloudy. We just have like heavy rain for about 10 minutes. Now it's getting lighter. The sky is still cloudy. Maybe another round, heavy rain. So this is very nice temperature, nice weather. You don't have to go out. Just stick around here at KMTL. That's gonna be more than enough. Seems the rain is going to stop soon, and it's going to be smell like grass, smell like tree, soil, and I'll promise that I will up my Cooks Radio again. Give you it's pretty much about basic electronics and in general English, physics, and the school going to be closed I think start at the end of this week, and if I not wrong it's going to start the new semester again on 11th of September. So we have about 3 months of summer, but it's not like a summer. Probably it's getting to the rain season already. Alright, I'll see you in Scoop Radio soon. Have a good day. Okay, bye.